E' bello a tutti ragazzi e bentorni qui sul mio canale sono Ale e io mi sono Nataletta e qui con me questo oggi c'è ancora la ceppa Bella ragazzi Pronto a tutta st'euforia per Outlast Perchè so' contento di registrare Comunque adesso prima di inserire il video Sto pure senza voce raga ma che cazzo Sto raffreddato tipo troppo Mi chiamo solo quando gli eserco E sto a fare una partita dell'accordo A FIVA Oh devo registrare Outlast quando vieni Certamente Comunque adesso orientiamo almeno serie Comunque vi volevamo ringraziare per quello che sta ricevendo questa serie Oltre ai commenti positivi che vi ringrazio C'è più di 50 visual a video 20 like e anche oltre me sa Quindi adesso veramente grazie grazie Bellissima serie E siamo dubbio direi Matti Tocca te di ceppa Oggi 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 Si parte signori Clori Si ammassa Già li siamo lì Massa No attiva l'infrarossi Tieni li attivi Allora quindi Faccio così Vai adesso le vai a video come si è meno Ma te che cazzo è sto rumore No lei è un gioco Oggi è un gioco Oggi è un gioco Oggi è un gioco no sbaglio al sangue ma noi stiamo scavarsi ma finito qua ma te guardi avanti per favore no da non si può giurare a me vieni che cazzo se fa fatelo so e riga a questo sta ahhh eh raga portaci tu che cazzo è? raga d'ora in poi io registrerò così no raga io non guardo da caso no raga ah raga io ho letto un commento raga io ho letto un commento di un ragazzo raga anche se ho battuto il coraggio di un ragazzo che si chiama Harry eeeh 596 Cazzo Te li sta azzito Corriato e merda Ho detto i commenti di un ragazzo Che adesso lo saluto, Harry 596 Lo saluto, bella Mi ha scritto Mi ha scritto quando noi si cagamo tutto Quindi la scena del terzo episodio Quella dopo un minuto che esce il mostro Sei ammazzato Te l'irisate se la sarà vista Almeno 25.000 Vorti Capito? Io sono felicissimo Perché comunque il mio obiettivo E fa averite E fa averite Ma noi ragazzi che capo sotto davvero Cioè Noi non lo famo apposta Mi sta a spaventare 3 minuti Va bene ragazzi Che coglioni Una buttano già alla porta Ecco Ma te sta a finire qua Ok Eh girate Chi era? Chi ti la porta Eh si ti andava Lascia fa Fatto chi ti la porta Ma te te lo mando Motodromo di qua eh Mamma mia Non la scuola Eh dell'anno stava quello metà qua E qui? Si perché si apre Non si apre Ah la metà c'è la porta di qua Ma te Dici eh Eh mi sa di perché Eh mi sa di perché Parse di flash Perché te ma Faccio la te Dai Qua ti fa qualcosa sicuro Aspetta qua mi sa C'è stato tipo qualcosa per salire Dove? Tipo A questa tipo qua No Ah mi sa che sta dietro Si è già la te no? Beh è facile così Mi sa che sta dietro Tipo da queste parti Tu fratello sta dietro Può essere Qua Ma perché sei chi? Ma lo senti per te Eh si c'è sta parkour Che ti imposto a porto del merda Si ma che ti chiusi senza me non lascia fa Te intanto lascia fa Te intanto lascia fa Non è qua È avanti No per forza qua Qua sopra il tavolo Non è vero mai E allora è Per me questo è se è buggato il gioco regga Oh Oh Cazzo fa Tangeva basket C'è buggato Beh la daci Le progetti Madre Qua grandroia No No tu Ancora Quella Che no Si Che già sono cazzati Ma te era per forza Trova la porta Allora il telefono Forza A meno che qua c'è sta qualche cosa Per me era quella porta Andate quella e giocava a basket Solo che se Ehm Il toccino Cosa ho fatto No Sei coiore Siamo spregata una batteria Che c'è Occhio Siamo spregata una batteria Raga Ottimo Allora è insomma il panico qua Fai lo più assoluto Dove cazzo ho bisogno Andato Raga io c'ho una paura fottuta Aspetta Tutto tuo Ah sicuramente è quattopra Si Ma come carivi Ma un cosetto fichia al culo Quattubo C'errivi da su Raga con karma Raga Karma Sono riuscito a salire Sono riuscito a salire Rai comunque Non ho sentito male Ok Oh piano Asciugno Senti prima che ma Oh no Eh grazie Raga I pezzi più brutti Vedevo favo Lui i pezzi tutti tranquilli Io sempre dovevo qua Raga scusate se bevo Raga ma sto Male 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 davvero Raga No per fatto il video Raga sto poco male Porocuccio Senso che sto male E della Ecco perché No Quattro No Quattro Emo venuti Che siamo saliti O vedi che qua è aperto E no Da qua siamo venuti No Sei sicuro Si Oddio Ma forca mia Lui è stata la luce Segui la luce Si perché non ci trovo Un cazzo Eh ma te troveremo qualcosa Poi c'è la luce Ok Ok No No Non è ok mai Perché sti giochi del merda Eccolo Ha batteria qua per terra C'è lì Non è vero mai Era nostro Guardia Bello Scambiare un osso Per una batteria Tutorial Tag life Tag life Tu fratello Tag life Questione Raga Raga Veramente c'è stata una Oh cazzo Ma te lì sta la luce Segui la luce Segui la luce Ah ma te Come se stessi a morire Devi seguire la luce Segui la luce Cadroia vai Ecco Ecco le scale Qui aperto Ma te qui per me Adesso sei cacamo sotto Che tu andassi a cambiare mutande Ma guarda Come è qua Da tu cazzo Siamo usciti Ma porca mia E allora vai Oh no E che te va Ma qua tocca Di rostrada Eh che è facile Cazzo Mamma mia Raga Raga comunque è complicatissimo È meglio stare ad entrare la casa Che sta qua Guarda fuori Giuro Eh dall'altra parte Ma dicevo io ci Guarda mua Per me mi hai sbloccato tutto N'altra dimensione dei video Vai Cori Ma sei scemo Cori Sei scemo Senza paura Sei scemo Ah frot E i scemo È vero che ha chiuso a sta porta Sì Ma te sei aperta Sì C'è sta lucchetto No regà no No regà veramente regà C'è qua Oh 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 ecco Senti mo mi danno pure il copyright Per la canzone dei Ma porca mignota Dei colori Dei colori De qua ma te qua Eh lo so però Perché qua Ma te perché ti riprovati Che andai spiegare C'è ragione Fammi fare gassi C'è capito Facciamoci gassi I nostri Per una volta ce la servono Su un piatto d'argento Guarda quello come si sveglia Ti immagini Io moro regà No Ok allora L'altra parte Infatti tu cazzo cori Con calma C'è sta la lucchetta Allora Parkour Oh mortocchera Non lo so Mortocci tua Mortocci tua Figlio di mamma Ah eh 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 non ci vuoi prendere Non ci vuoi prendere ora Oh no Oh no Ma te mo qua per me Devo scendere No no Ti andai qua sul muretto Auto scendere Acidiscita metà Ah se non mi va bene Buttare No No Ma te ne di buttare An acqua Ma tu buttare basta Sti cazzo Qua chiudo Te ne ho so Vedo An acqua Dove scende Pian piano Ti voglio di dropper Ma qua Ma qua Ma qua Ma qua Ma qua Devo passare di mezzo ai dubbi Tu vai dritto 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 A me pezzi complicati Sempre a me mi capitano A lui mai Ma te perché mezzanacqua dopo non ci metti ancora se ci metti incontri Cioè tu salta Della E cammina correndo corri Ma perché devo correre Perché Ma te che era Che era sto rumore Tu cammina Mattia Per non te puoi ferma Mortacci Tu hai mai giocato Te hai mai giocato No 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 Ma te scava arca velocemente Non lo scavo Non c'è No no Questo sta qua sopra Rega Oh devi guardare Sì dopo qui La tasca Non c'è Guarda De dietro 1 2 Teo Volote stare le gambe del som Ragazzi giustamente il cefa è veramente un grandissimo Coglione Chi era? Salvataggio Bene Ma te la vai dritto Dovado Ah è qui Oddio oddio guarda Sai che se dovessimo scappa qua Non scapperemo a sua parte perché è tutto chiuso Cosa cazzo vai? Cioè è il labirinto quello là di coso L'abirinto de De coso sei proprio de coso E come cazzo No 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 Perché tu vai indietro? Perché ti hanno avuto Così è peggio E' sa paura E' sa paura Da ci la corriere del merda Di morì Vede magno Rega vuoi sto una scherzata? Hai capito? Sì E io mostro tranquillo Va avanti Va Gori Perché rega pure guardato da qui Fa paura Ma tanta Corpando in mano che devi giocare a te Fa ancora più paura perché te stai concentrato Per capito devi andare Rega è devastante No rega Perché fa figo Rega comunque se non ne ho di tanto nel video ci sei Cazzo sono golem Oh cazzo Rega se ho di tanto nel video ci sentite siti Perché si stava qua sotto Perché rega veramente rega è brutto Non brutto il gioco rega Ma è brutto quello che vivi quando giochi rega No ci stanno qua No c no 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 Martelli giocare Ma Ah vedi Ma Avanti Senza paura E no cazzo Vada Avanti Alla volta Non te vedono Si Ma io Ma io Ma che sto l'ho detto Perché c'è la nebbia Oh, buongiorno, Ale Oh, sei scemo Ma stavo a giocare a basket con una caposcia, sto coglione Senti, io vi ero qua perché stanno arrivando qui Vedete pure dentro Eh, ciao belli Qua sta feste No, ma tu puoi giocare No, no, che cazzo No, ma giocate No, no, non sto fuori, me ne vado Te lo giuro, te lo giuro su chi cazzo le pare me ne sono andato Me ne vado via, te lo giuro Te lo giuro me ne sono andato Rigioca basket quanto cazzo vuoi Scondassaiglia caposcia Qua c'è strat? A te non me dico si però porco due, alla st Silver Enobordo, che sta a farelo? Eh, è della destella No, no, però Sinistra Qua No, ma taglio all'interno No, guarda, è della sinistra Documenti Che è un legitim holdria Ma e какую che faccia vissuta e ve pleasant Beef creela una Però finita, ero finita, ma che ba inizio era finita la finita dovevo io io corro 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 però finchè non zitto zitti tacitua non siamo soli qui sotto come non siamo soli perchè non siamo soli io vado di qua grazie molto gentili voi veramente buona scala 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 c'è sta nei batterie cristoforo colombo quando sta la scala oh stavo a ripuntare sotto giù mamma mia è ingiocabile io voglio capire perchè lo stavamo a giocare ma noi lo stavamo a giocare allora ragazzuoli io direi che il video è in merda perchè lui deve portare la serie perchè se no vaffanculo allora il video è giocato e qua se il video ti bevono in su commentare condividete iscrivetevi al canale passare in chiusura sotto in descrizione voglio fare il video bella rega e continuo a sostenere questa serie vedi caso c'è poi essere stato qui in mia compagnia noi ci andiamo a registrare subito un altro episodio per così tanto perché anche sport ha paura già è poca no quindi noi aggiungiamo video bella rega se vediamo con il prossimo video bella ciao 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 ciao